Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Uroe nyoe bak tanggai 9 April 2023, lôn lanjutkan saboh kampanye revolusi. Jadi, nyang tateruskan misi gerakan kekuatan rakyat tanpa kekerasan nyang na ruweueng untuk tatentukan sikap sebagai bansa Aceh ateueh hak merdeka di ateueh tanoh Ireuk. Setelah tanyatakan MoU Helsinki gagal mensukseskan cita-cita daripada perjuangan. Maka oleh sebab nyan, lôn ateueh nama Presiden Aceh DCRA atau GAM Independen nyang sabe aktif mengawasi, mengontrol setiap peue nyang terjadi di Aceh pasca terjadi MoU Helsinki nyang gagal. Saban sare sabe-sabe lôn surukan dengan pola menggunakan media sosial nyang jeuet tagunakan secara murah, gratis. Deungon na teknologi lagée nyoe, saban sabe-sabe tapeugét konsolidasi untuk tapeukong barisan mandum bansa Aceh bansigom donya untuk tapike keumbali persoalan nanggroe, persoalan tanoh ie, persoalan hakikat udeb saboh bansa Aceh nyang merdeka ateueh tanoh ie droe. Maka setelah terjadi MoU Helsinki, bansa Aceh terporak-porandakan, terpecah belah oleh kepentingan-kepentingan politik yang digunakan untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Jadi, dengan kehadiran partai politik lokal al-khusus, nyoe telah menghancurkan bansa Aceh cara seumike berdasarkan perjuangan Aceh Merdeka nyang ka geurevolusioner oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro bak 1976. Nyoe ka lenyap dan hadirnya partai. Jadi, bansa Aceh nyoe lalée untuk peukong partai politik untuk kepentingan politik kelompok. Jadi, bansa Aceh digiring di dalam partai untuk peugadôh cara seumike merdeka. Dipeugadôh mindset untuk menjadi bansa nyang utuh sebagai bansa nyang setara dengan bansa dunia. Dipeuubit cara seumike bansa Aceh lalée dengan mendukung konsep daripada NKRI. Jadi, nyoe kheueh nyang DCRRA menyayangkan pakon kemudian bansa Aceh uroe nyoe ka hana lé karakter untuk melanjutkan misi perjuangan. Sementara amanah wali, buku wali ka dibaca mandum. Malah ka dijieb jeuet keu ubat, ubat peunenang. Kon lheueh dibaca buku wali, tergerak seumangat berjuang, tapi justru lalée untuk dibaca buku wali, dikirém copy paste buku wali, lheueh nyan dawa-dawi, lheueh nyan debat, lheueh nyan beudah lé buku wali, lheueh nyan debat lé lom, karu lé lom. Nyoe nyang teujadi Karena uroe nyoe bansa Aceh ka gadôh keusadaran. Karena bansa Aceh ka dipasoe ie oleh keupeuntengan Indonesia di Aceh. Jadi, oleh sebab nyan, geutanyoe uroe nyoe karena keugagalan MoU Helsinki nyoe, bangkit bansa Aceh sibagai nyang po Aceh. Bangkit bansa Aceh sibagai peuwakilan meuwakili tanggong jaweueb darah Aceh untuk tapeuseulamatkan tanoh ie. Maka, DCRA bersama bansa Aceh meusigom donya selalu menyerukan bangkit bansa Aceh dalam setiap momentum nyang jeuet tagunakan saboh geurakan nyang legal tanpa menggunakan kekerasan yang kemudian akan bisa dijerat dengan segala bentuk hukum yang na di dalam NKRI. Tapi ketika geutanyoe gunakan momen-momen yang na diatur di dalam undang-undang Indonesia, maka kemudian geutanyoe jeuet tasuarakan keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan merdeka, keupeuntengan ateueh dasar peujuangan droe teuh dengan cara hana meulanggar huköm. Maka revolusilah solusi untuk keupeuntengan bansa Aceh. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe hana lé tapeugöt saboh pembenturan dengan mandum pihak, baik ureuëng partai politik, baik KPA, baik ulama, teungku dayah, mahasiswa, teuntara agam, teuntara inong, mandum tahimpun. Tapeuseulamatkan Aceh deungon mandum keukuatan nyang na di Aceh uroe nyoe keumbali di dalam revolusi. Jadi, mandum soe mantong partai politik nyang meudukung revolusi, berarti jeuet sinergi. Soe mantong uroe nyoe nyang meudukung revolusi, berarti geutanyoe jeuet takomunikasi, jeuet tapeugöt hubungan deungon ureuëng nyan. Beurangkasoe. Dan beurangkasoe ureuëng nyang meuhambat geurakan revolusi, nyan adalah musoh nyata bagi bansa Aceh. Jadi, nyoe harus beujeulaih cara seumike, beuluwah, beuniversal, bék seumpit, bék tapeugöt peurmusuhan nyang membuat seumpit geurakan geutanyoe. Nyoe nyang lôn sampaikan uroe nyoe. Tapi, mandum elemen, baik elemen pemerintah sekalipun, yang bisa memberi ruang untuk revolusi, nyoe geutanyoe jeuet takomunikasi. Tapi seubalik jih, soe beurangkasoe walaupun nyan ureuëng baca buku wali, ureuëng jieb ie buku wali, kemudian geuhambat geurakan revolusi, nyoe adalah musoh nyata bagi bansa Aceh. Nyoe harôh lôn bi saboh peunerangan, peunjelasan, seumoga beuluwah cara seumike. Nyang peunteng beurangkasoe ureuëng nyan. Ingat, beurangkasoe ureuëng nyan, beurangkasoe elemen nyan, beurangkasoe konstitusi nyan. Keutika revolusi dibri ruweueng untuk geutanyoe geurak, untuk menyatakan sikap geutanyoe sibagai bansa nyang merdeka, maka deungon ureuëng nyan pun geutanyoe jeuet takomunikasi. Deungon ureuëng nyan pun geutanyoe jeuet tasaling sinergi. Arti jih, geutanyoe keupeuntengan droe, keupeuntengan revolusi. Di gob na keupeuntengan gob, bah icok keu gob. Nyang peunteng geutanyoe di dalam keuadaan nyang seumpit nyoe, geutanyoe jeuet tapeuluwah geurakan. Kon di dalam keuadaan nyang seumpit nyoe tamah seumpit peungeurakan, maka geutanyoe akan terhambat setiap gerakan. Nyoe nyang peureulée lôn bi saboh inovatif bahwa revolusi nyoe revolusi modern, kon revolusi ortodok. Nyoe nyang tujuan daripada revolusi adalah mengangkat kembali semangat bansa Aceh dan tabakar jiwa raga bansa Aceh dalam kembali berjuang. Nyoe nyang lôn sampaikan kepada bansa lôn meusigom donya. Jadi, baik agam, inong, teuntara inong balée, teuntara agam, nyang na lam KPA, nyang na lam partai, nyang na lam peumeurintahan, nyang na pat mantong, uroe nyoe keumbali beusatu, keurahkan seumangat geurakan revolusi, bakarkan seumangat revolusi. Nyoe kheueh solusi untuk Aceh, peupeurangan tanpa mengorbankan rakyat. Revolusi adalah perang kota yang legal, tanpa menjadi saboh gerakan yang ilegal. Karena geutanyoe hana talakukan dengan gerakan-gerakan kekerasan, hana talakukan dengan aksi-aksi anarkis, tapi aksi-aksi menyampaikan sikap sebagai bangsa yang na hak yang diatur oleh Undang-Undang Resolusi PBB 1514 yang jelas-jelas menyatakan banmandum bangsa punya hak untuk menentukan sikap droe sebagai bangsa yang merdeka ateueh tanoh ie droe dengan tanpa melakukan dengan cara-cara kekerasan. Dan meunan cit dengan Undang-Undang Dasar Indonesia bahwa menyatakan mengeluarkan pendapat, pikiran, ide dan di muka umum dilindungi oleh undang-undang dengan tidak melakukan dengan cara-cara kekerasan. Nyoe keuh nyang tagunakan sabe. Maka geutanyoe ukeue nyoe 1 Mai 2023 tagok-gok Pidie. Tameukumpôi tanyoe menjadikan Pidie simbol kembali bangsa Aceh bersatu. Pidie tajadikan banmandum bangsa Aceh meusigom donya menjadi satu kekuatan misi revolusi. Karena wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro dalam deklarasinya pun menjelaskan bahwa bangsa Aceh hak untuk menentukan sikap dengan cara revolusi. Untuk mengubah banmandum konsep-konsep Indonesia menjadi konsep Aceh secara utuh, yaitu hana meusangkut paut dengan hukum yang lain, dengan perintah bangsa lain, dan seterusnya, maka bangsa Aceh berdiri sendiri ateueh politik droe, menjalankan konsep droe, undang-undang droe, dan seterusnya. Nyoe adalah revolusi yang dijalankan oleh wali pada tahun 1976 di Gunong Halimon. Uroe nyoe geutanyoe jeuet tagunakan revolusi secara terbuka di dalam kota. Karena kana modernisasi, kana teknologi, ka diatur dengan undang-undang dan secara utuh bahwa bangsa Aceh dan geutanyoe banmandum bangsa nyang na di dunia nyoe jeuet talakukan aksi-aksi secara damai. Jadi lagée nyan syedara-syedara lôn, kru seumangat keu bangsa lôn mandum nyang ka bergabung setiap malam. Uroe nyoe hana lôn peupanyang, tapi tiep malam lôn sampaikan bahwa di Pidie tanggai 1 buleuen Mai tagok-gok donya. Dan tajadikan simbol keukuatan bangsa Aceh bangkit, dan tajadikan simbol bangsa Aceh melanjutkan perjuangan. Maka deungon teugeraknya Pidie, teugerakkan mandum bangsa Aceh meusigom donya. Maka oleh sebab nyan, lôn sampaikan al-khusus bak teuntra agam, teuntra inong nyang na di wilayah Pidie, mari geutanyoe tajadikan momentum tanggai 1 buleuen 5 2023 nyoe menjadi simbol pemersatu bangsa Aceh di dalam momentum Hari Buruh Sedunia. Jadi, tajadikan Hari Buruh Sedunia nyoe untuk takembalikan persoalan Aceh menjadi persoalan bersama. Hanjeuet lé taseurahkan bak ureuëng-ureuëng nyang na lam MoU Helsinki nyan, karena ureuëng nyan hana lé peduli terhadap MoU Helsinki nyan. Karena ureuëng nyan ka na jabatan bak RI, ka nikmat deungon RI, ka meusanding deungon RI, ka bersama-sama deungon RI, ka peukong RI. Jadi hana lé istilah dalam MoU Helsinki nyoe na bendera nyoe, nyoe hana lé. Karena MoU Helsinki adalah saboh bukti perjuangan 1976 di miyueb Teungku Hasan di Tiro yang dikhianati oleh para mafia-mafia yang sampaikan sabe nyoe bahwa di menyerah. Arti jih fase perjuangan nyan ka dijadikan saboh fase yang terburuk yang dikhianati daripada cita-cita perjuangan. Maka, geutanyoe talanjutkan nyang kheun perjuangan sinambung indatu, ketika perjuangan hana berhasil, hana masih dalam fase nyan, dalam jameun nyan, dalam masa nyan, maka geutanyoe jeuet talanjutkan di masa berikut jih. Nyoe masa nyoe tagunakan masa revolusi tanpa menggunakan kekerasan. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Hana peureulée tagunakan kekerasan, nyang penting tujuan merdeka beu taraih. Hana peureulée tagunakan peperangan, tapi nyang penting untuk menentukan sikap dengan cara-cara tanpa harus menggunakan kekerasan bisa diterimong oleh dunia internasional, dan ureuëng-ureuëng di internasional bisa meminta dukungan pada negara-negara di luwa nanggroe, semoga Aceh nyoe beudiakui saboh bansa nyang merdeka tanpa harus menggunakan kekerasan. Jadi nyoe cara-cara mudah, cara-cara murah, cara-cara nyang hana bahaya terhadap bansa. Maka oleh sebab nyan, di lam fase setelah gagalnya MoU Helsinki, maka geutanyoe tateruskan dengan misi revolusi untuk menentukan sikap droe sebagai bansa nyang merdeka ateueh tanoh ié droe dan bansa nyang meudolat ateueh negara droe, bansa nyang beutôi-beutôi setara dengan bansa-bansa di donya nyoe. Jadi nyoe kheueh nyang tapeugah revolusi. Jadi nyoe tinggai peue nyang ka lheueh geusampaikan lé wali, nyang ka geupeugoe lé wali, nyang ka geupeutrang lé wali. Jadi nyang jeuet tagunakan u mandum buku wali nyang ka tajieb ié uroe nyoe, ka taadok tieb uroe Tuhan tajieb, bék jeuet keu ubat peuneunang, tapi beujeuet keu seumangat. Bahwa peue geukheun lé wali? Bahwa bansa Aceh nyoe bansa nyang lambung, bansa nyang bermaruah, bansa nyang bermartabat. Nyan peusan wali. Lé nyan peugah saboh treuk wali bahwa bansa Aceh nyoe terus-menerus lanjutkan perjuangan sampai kembali kepada kedaulatan. Dua boh hai sagai. Tabaca barangkapeue jeuet tulisan sejarah masa indatu, masa Belanda, masa DI, masa 76. Tapi nyang tujuan jih peue? U mandum nyang buku wali tuléh nyoe adalah kembali bansa Aceh nyoe menjadi bansa nyang bermaruah, nyang bermartabat. Dan kembali bansa Aceh menjadi bansa nyang terus-menerus berjuang untuk menyelamatkan tanoh ié, bahasa, agama, dan negara. Nyan tok jih kunci dari u mandum buku wali nyang geutuléh nyan. Jadi, meunyoe geutanyoe tagunakan akal, beuna misi, beuna ide, beuna pikeran sesuai deungon zaman, hanjeuet lé taulang masa Belanda, perang Belanda deungon perang Aceh. Taulang lom masa nyan hana mungken lé. Nyan masa DI TI, taulang lom masa DI TI, teuntée beda antara masa DI deungon masa Belanda. Teuntée beda. Tapi sejarah nyang hana beda. Tetap sejarah tertulis lagée nyan. Tapi cara untuk melakukan gerakan pasti harus beda. Maka gunakan pikiran, gunakan wawasan, gunakan pengalaman, gunakan pendidikan. Nyoe nyang peureulée, syedara-syedara. Jadi kon hana peureulée tabaca buku wali. Barangkapeue buku jeuet tabaca, tapi nyang tujuan dua boh nyang peugah, nyang wali peugah. Jadikan bansa tanyoe bansa nyang bermaruah, bermartabat, nyang setara deungon bansa dunia. Nyan jadikan. Peue keuh uroe nyoe ka martabat, ka bermaruah, ka setara deungon bansa dunia? Hana. Karena geutanyoe mantong dijajah. Peureulée na perlawanan. Bék sampai penjajahan pri tek-tok di Aceh. Nyoe harôh neupaham. Nyang saboh treuk peue? Beugai wali, geutanyoe nanggroe nyang na dalam sejarah, nyang meudolat merdeka. Peue keuh na uroe nyoe? Hana. Karena dikuasai oleh gob. Maka peureulée terus-menerus perjuangan dengan segala cara. Nyan geupeugah lé wali. Jadi hana mungken tabaca dari bait ke bait, takopi lé pasu, peugok di buku lom. Tatuléh lom luwa tagian. Sementara Aceh hana merdeka-merdeka. Nyoe bék sampai habéh watée nyoe tajak dawa dawi, tajak kupas buku wali sabe-sabe tieb malam, akhé jih dawa. Harôh peubuet meunan, harôh peubuet meunan, harôh peubuet meunan. Nyoe hana meunan, hana jeuet. Kon meunan. Kiban cit, peubuet beurangkapeue cara. Asai geutanyoe beujeuet tamat keudroe. Teuntée kiban cara beujeuet tamat keudroe teuh, peusaboh bansa luwa dan dalam. Tinggaikan cara udeb di bawah penjajahan, tinggaikan. Kembali berjuang. Nyoe nyang peureulée tamat. Buku komik jeuet neubaca, nyang penting beumerdeka. Karena u mandum tujuan tabaca buku nyan adalah untuk tapeupupo seumangat, tapeupupo darah sebagai bangsa yang berjuang. Kon jeuet keu ubat peunenang. Seungab lam kama, hana tabeugerak, hana sapeue. Hana meunan wali geupeugah. Wali geupeupo darah geutanyoe. Kembali berjuang. Solusi jih, ka lheueh geupeugah lé wali. deungon peugöt peurtahanan, deungon peugöt diplomasi, deungon peugöt keukuatan rakyat. Karena peujuangan nyoe milék rakyat. Tanpa rakyat, hana peujuangan. Maka jadikan keukuatan rakyat nyoe lah menjadi senjata dalam peujuangan. Jadi, syedara-syedara lôn, kru seumangat keu droeneuh mandum nyang ka neutamong bak tanggai 1 buleuen 5, ureuëng droeneuh beuna keusadaran. Bék teupeungaruh deungon pola-pola udeb lakmiet. Nyoe na ijok péng barô tajak. Seumeuntara hareuga bansa Aceh, hareuga nanggroe Aceh kon 100 ribée deungon ongkoh ijak. Tapi hareuga bansa Aceh, hareuga nanggroe Aceh, nyoe adalah saboh tantangan keumakmuran, keuseujahteuraan, keuadilan, keusetaraan deungon bansa dunia. Nyan nilai bansa Aceh. Tapi uroe nyoe hana. Jadi watée taserukan revolusi lagée nyoe, bék neulakée péng. Usahakan maséng-maséng geutanyoe beuhadir sebagai tanggong jaweueb darah droe. Oh, ureuëng droe na lam partai, silahkan lam partai, tapi revolusi teutap jak. Na cara? Nyan barô geutanyoe hana lé saling mengecam. Oh, meunyoe ka tadukong partai, kiban cara revolusi? Nyoe bék salah pengertian. Ureuëng nyang ka lam partai, kana hanjeuet lé tanyoe tasampaikan bahwa tapeugöt saboh gerakan untuk menghambat gerakan-gerakan nyan. Karena ketika awaknyan na keuseunangan sinan, tapi keuseunangan awaknyan beujeuet tagunakan di tanyoe untuk keupeuntengan revolusi. Nyan nyang lôn maksud. Jadi, uroe nyoe takalon soe nyang tem meudukong revolusi. Karena memang gohlom teucapai keumeurdekaan, ya mungkin Aceh beujalan laju lagée peue nyang teujadi jinoe. Ha, maka oleh sebab nyan, nyang peureulée taangkat adalah gerakan revolusi nyoe jalan ketika geutanyoe ka meusaboh bansa Aceh, baik KPA dan partai mandum bansa meusaboh untuk gerakan revolusi, maka singoh ureuëng-ureuëng nyan akan gadôh keudroe. Keukuatan nyan akan gadôh keudroe. Karena pakon? Ka tatentukan sikap geutanyoe sebagai bansa nyang merdeka deungon jalan huköm droe, berarti kon huköm partai lé, kon huköm peumeurintah Indonesia lé, ka huköm neugara Aceh. Tapi uroe nyoe geutanyoe udeb di meuyueb huköm Indonesia, polisi Indonesia, teuntra Indonesia, bupati, gubunur, mandum gubunur Indonesia. Nyoe harôh neupaham. Bank Indonesia, administrasi Indonesia, mandum Indonesia uroe nyoe. Jadi geutanyoe bék seumpét cara seumiké, bék ortodok cara seumiké. Di dalam kondisi nyan kiban cara nyoe beujeuet tabeujuang. Beujeuet taserukan seumoga revolusi beujalan. Na cara? Nyan seumiké. Nyan cara seumiké. Jadi bék fanatik buta cara bergerak. Hana bergerak-bergerak. Karena dengan fanatik buta, hana tasesuaikan dengan kondisi, maka yang terjadi uroe nyoe peue? Kekuatan dan yang semakin hana lagi. Nyoe nyang harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Seumoga geutanyoe nyoe ukeue revolusi jalan, gerakan laén akan terhenti dengan sendiri. Apabila revolusi hana jalan, maka kekuatan laén semakin kuat laju-laju. Jadi kiban cara dua boh kondisi nyan beujeuet tapadukan menjadi saboh kondisi untuk kepentingan revolusi. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, tahimbau bak ureuëng-ureuëng partai nyoe kembali kepada revolusi dilée. Nyoe khusus jih di Pidie, nyang na partai-partai di Pidie, coba kerahkan kekuatan rakyat. Karena tanpa rakyat, partai pun hana. Maka nyang menentukan kekuatan peue mantong na bak rakyat. Maka oleh sebab nyan, lôn sampaikan bak ketua-ketua partai nyang na di Aceh Pidie, peukuat revolusi di Pidie kali nyoe. Barô geutanyoe mungkin bisa bersinergi untuk saboh-saboh regulasi, saboh-saboh kondisi. Yang sangat penting di CRA adalah saboh gerakan kemerdekaan, saboh gerakan revolusi untuk cok merdeka. Nyan nyang sangat penting nyang harôh neupaham lom. Maka pakon tapeugah GAM independen, karena GAM adalah hana di dalam partai politik. GAM hana di dalam pemerintahan. Tapi kemudian Aceh setelah MoU Helsinki ka menyerah dalam pemerintahan, ka menyerah dalam negara Indonesia. Nyoe harus disadari. Jadi geutanyoe udeb dalam hukum NKRI seutuh jih di Aceh. Jadi harus muphom. Bék tapakat lawan deungon sidroe tanyoe, keumah teuh. Bék tajak pok keureta apui, keumah teuh. Jadi geutanyoe bék konyol. Nyoe nyang peureulée beujeuet taguna, nyoe nyang peureulée tabuka cara seumiké. Wawasan jih nyoe tabuka. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe tabuka wawasan. Beuna universal, beuna modernisasi. Jadi hana mungken nanggroe tanyoe merdeka ketika tapeugét peurmusuhan mandum nanggroe laén. Hana mungken nanggroe tanyoe merdeka tapeugét peurmusuhan deungon ureuëng-ureuëng laén mandum di donya nyoe. Mandum tapeugét peurmusuhan, keucuali ureuëng Aceh. Seumeuntara ureuëng Aceh keudroe nyang darah Aceh dipeukong huköm Indonesia. Jeuet keu gubunur ureuëng Aceh, jeuet keu bupati ureuëng Aceh, jeuet keu keuchik ureuëng Aceh. Mandum ureuëng Aceh. Nyang tapeugét peurmusuhan keu gob. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe mindset nyang ortodok, mindset nyang hana luwah. Jadi, nyang peureulée tadefinisikan mandum bansa nyang na di donya nyoe nyang tem dukung peujuangan Aceh, nyan adalah jeuet tameurakhan, jeuet tapeugét komunikasi. Tapi seubalek jih, mandum ureuëng Aceh sekalipun, atau soe mantong sekalipun, suku nyoe suku jih nyang meuhambat peujuangan geutanyoe, nyoe adalah jeuet keu lawan. Minimal bék tapeugét peurmusuhan, tapi teutap lawan. Lawan di dalam ideologi. Nyoe harus beupaham, syedara. Jadi, bék bacut-bacut, musoh tanyoe Jawa, musoh tanyoe ini, musoh tanyoe itu. Seumeuntara nyang peukong huköm nyang na di Aceh kon ureuëng Jawa. Ureuëng Aceh. Gubunur ureuëng Aceh. Inoe PJ, maka tatulak PJ. Bék na lé PJ di ureuëng-ureuëng laén di Aceh. Tatulak nyoe. Nyoe di dalam momentum nyoe. Tetapi, setelah tatulak awaknyan, harus takosongkan pemerintahan. Karena momentum berdasarkan MoU Helsinki, tetap Aceh nyoe menjadi saboh Aceh yang self determined, yang self, apa kan, government, self government. Pemerintah sendiri. Berarti melanggar. Kita tacok momentum dari perdamaian yang jeuet tagunakan untuk kepentingan perjuangan. Tapi nyang hanjeuet tacok peue lagée dibubarkan tentera, diakoh beudé, nyan adalah saboh cara yang sangat salah. Nyan hanjeuet tacok. Berarti nyan kegagalan, kesalahan yang paling rayeuk. Jadi kita yang meuuntông kita jeuet tacok. Deungon na damé, nyoe pun jeuet tagunakan untuk talanjutkan perjuangan. Nyan saboh sisi. Tapi kon berarti peue nyang dilakukan lam perdamaian jeuet tapeubeutôi. Hana mandum beutôi. Na nyang beutôi, le that nyang salah. Jadi harus tapaham, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe kheueh nyang harus lôn buka cara seumiké bansa Aceh nyoe, bék sampai geupike ortodok. Bék tiep malam beudah buku wali, jieb ie le tagun buku wali, jieb lom, jeuet keu ubat peuneunang. Aceh ijajah laju. Aceh preh tok-tok ijajah. Keukuatan pengkhianat makin kong laju. Revolusi hana lé. Pertahanan hana lé. Geutanyoe udeb lagée bansa imigran ka di Aceh. Nyang meugadée-gadée bak pemerintahan nyang na di Aceh nyan. Jak meugadée-gadée tu. Tamita péng untuk glah-glah pajoh bu. Nyan ban ka udeb, sementara sumber alam Aceh, nanggroe Aceh, nyoe meulimpah ruah. Dicok di gob, diba udeh u luwa, sisa dijok keu para pengkhianat-pengkhianat padub droe. Sementara bansa Aceh udeb di bawah garéh kesengsaraan. Tapi kita lalée dengan kehidupan yang sengsara nyan. Hana bangkit seumangat. Seumeusti jih deungon tabaca buku wali, tabaca buku seujarah, beuseumangat. Nyoe hana. Jeuet keu deubatan tiep malam. Jeuet keu meukaru-karu tiep malam. Lewat TikTok, lewat WA group, lewat pat mantong, buka lé fotokopi paste lé. Bak buku wali kirém lé. Na meunoe, na meunoe. Aceh ijajah laju. Ha, kiban uroe nyoe Muzakir Manaf soe nyang panglima dari GAM nyang wali bentuk, ka jeuet keu pengkhianat. Lheueh nyan Malik Mahmud, Doktor Jani, nyan keuluwarga geuh nyan. I Wali. Nyang baca buku Wali, nyang geuba i Wali, nyang geupeurunoe i Wali langsung, ureueng ka jeuet pengkhianat. Nyoe harôh neupaham. Jadi arti jih uroe nyoe fase nyan ka habéh, ka lewat. Masa nyan ka lewat. Karena setiap masa ada orangnya. Setiap orang ada masanya. Jadi nyang göt-göt tacok, nyang hana göt bèk tacok. Nyoe nyang harôh neupaham setiap cara seumiké. Allah geupeutamong pikeran lam manusia nyoe nyang geuyue seumiké, geubri akai nyoe geuyue seumiké, geuyue beuna ide-ide, beuna pikeran-pikeran. Beujeuet tajadikan sibagai standar untuk tapeulaku pikeran nyoe di dalam kondisi nyang beda jameun jih. Nyoe taseumiké. Meunyoe masa Wali geupeugöt revolusi bak Gunong Halimon, payah tajak dari Pidie, meumalam-malam baru troh keudeh. Lheueh geupeugöt revolusi, bubar revolusi nyan, lheueh nyan peugöt geurakan laén nyang harôh tajak jeuet-jeuet rumoh. Berarti masa nyan ka lewat. Memang masa nyan harôh tapeulaku meunan. Seudangkan uroe nyoe masa ka modern. Ka na teknologi. Ka na handphone nyang smart, nyang jeuet deungon segala macam jeuet tagunakan untuk jeuet takomunikasi tanpa harôh tajak lam uteuen. Nyoe lôn lam rumoh, droeneuh seuluruh dunia jeuet neudeungoe haba lôn, tanpa lôn jak u rumoh ureueng droeneuh. Pakon han jeuet tagunakan nyan? Teuntèe na nyang jeuet tasampaikan, na nyang han jeuet tasampaikan. Nyang han jeuet tasampaikan, teuntèe jeuet tasampaikan di likot nyoe. Nyang jeuet tasampaikan. Pakon keumudian han jeuet tagunakan, harôh geutajak lam gunong lom. Teuntèe ureueng jak lam gunong nyan watèe ka teujadi peurtahanan. Nyan ka laén phak lom, ka laén bab. Nyoe nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe revolusi kota nyang diatur oleh undang-undang. Nyang jeuet tagunakan di tanyoe, keumudian peureulèe beuna keukuatan internasional. Nyoe nyang peureulèe tapeutajam, nyoe nyang peureulèe taseumiké, nyoe nyang peureulèe taboh pikeran, nyoe nyang peureulèe inovatif, nyoe nyang peureulèe harôh taseumiké. Bèk cara pike ortodok. Bacut-bacut harôh meunoe, bacut-bacut harôh meudéh, harôh ata lagèe awai. Nyoe hana lagèe awai kon. Peunjajah kuasa aju di Aceh. Geurakan hana tajak sapeue sama sekali. Arti jih, u mandum cara jeuet tagunakan. U mandum cara jeuet tagunakan. Asai u mandum cara nyan untuk keupeuntengan peujuangan, untuk keupeuntengan Aceh, untuk keupeuntengan merdeka, untuk keupeuntengan kedaulatan. Nyoe nyang tagunakan. Bèk tapeuabéh watèe geutanyoe tajak debat tulisan-tulisan peubait-peubait di malam Tuhan. Harôh beulagèe nyan. Keucuali nyang han jeuet tarubah adalah Al-Quran dan hadis. Nyan nyang han jeuet tarubah. Tapi surah nyan teugantung keupada ijma dan ijtihad para ulama. Nyan mantong ka geubri cuntoh. Pakon keumudian geutanyoe bak buku Wali han jeuet tarubah bacut? Bacut han jeuet tarubah. Pakon jeuet lagèe nyan? Sementara fase nyang ka tajalankan uroe nyoe ka na keugagalan. Lagèe fase di ITI. Wali hana geujalankan masa di ITI lé, geucok ngon pikeran Wali. Deungon cara-cara Wali, geubuka seujarah lé Wali, geupeuék seumangat, geupeugah garis-garis besar cara beujuang. Ka lheueh geupeugah lé Wali. Tapi fase nyan ka talewati. Nyoe fase revolusi rakyat uroe nyoe. Fase keukuatan rakyat nyang jeuet tagunakan uroe nyoe, nyang kheun peujuangan sinambong, meunyambong. Nyang kheun sambong, tasambong. Kon tacok lam bak u keue lom. Nyan kheun, nyan ka geuamanah. Nyoe kon peujuangan Wali, bah. Peujuangan sinambong indatu. Successor state. Nyoe peujuangan nyang bermuah, superior state, superior complex. Bansa nyang na maruah. Nyan ka lheueh peugah Wali. Nyan tamat geutanyoe tapeuluah, takeumbangkan, tamita ceulah-ceulah untuk jeuet tajalankan nyan. Di dalam keuseumpatan nyang seumpet nyoe beujeuet tapeuluah geurakan jih. Kon dalam keuseumpatan nyang seumpet ta Tamah peuseumpet, hancô teuh. Sampai kiamat, han akan troh pada tujuan. Nyoe nyang harus lôn ulang-ulang. Nyoe bék salah pham. Bék neupham nyang meubuat geutanyoe untuk cre-bre lom. Neucok nyang positif. Tinggalkan nyang hana ék neuseumiké, tinggalkan. Pike nyang ék pike. Nyan jih cara. Nyang teuntra, han ék neupike cara-cara politik tinggi, pike secara pertahanan. Meunyoe ék, rak teuntra harus pike pertahanan. Hana istilah teuntra nyang hana berpolitik. Mandum berpolitik. Tapi nyang na keumampuan berpolitik. Bék lagée nyang takalon inoe. Mukadimah lewat. Kui politik. Tapi nyan nyang fanatik. Makon dilhab. Nyoe nyang kheun fanatik buta. Ha? Jadi geutanyoe fanatik jeuet keu Al-Quran dan hadis. Nyan jeuet dah fanatik. Karena nyang geupeutron lé Allah dan geuteruskan oleh Rasul. Nyan jeuet dah fanatik. Han jeuet taubah-ubah nyan. Karena geutanyoe percaya kepada Islam. Tapi ketika dalam berjuang untuk menghadirkan kedaulatan, nyoe jeuet geutanyoe cara taseumike perjuangan beutamong dan beusukses. Han jeuet meunoe meudeh, han jeuet meudeh meunoe. Nyoe kheun nyang peureulée. Harus taék taseumike. Nyang han ék neuseumike, bék neujak peucampu pikeran droeneuh ureuëng nyang ék seumike. Pike nyang ék-ék pike nyoe. Jadi maka oleh sebab nyan, mari syedara-syedara lôn, kru seumangat keu droeneuh, lôn sabe-sabe lôn peumulia keu lôn, lôn manusia biasa. Lôn kon ureuëng nyang carông lagoena. Lôn sebagai bansa Aceh nyang na keinginan untuk melanjutkan perjuangan saban lagée keinginan droe, mungkin beda usia, beda pengalaman, beda tempat tinggai, tapi nyang hana beda adalah ideologi untuk mencapaikan kemerdekaan. Nyan nyang hana beda. Apabila geutanyoe na tatamong di dalam konsep perjuangan nyoe. Beda ureuëng-ureuëng nyang oportunis, nyang jak mita keuseunangan setiap na keuseumpatan-keuseumpatan nyang menguntungkan awaknyan. Nyan beda. Tapi geutanyoe nyang na di dalam ideologi perjuangan, setiap keuseumpatan nyan beujeuet tagunakan untuk kepentingan perjuangan. Kon untuk kepentingan pribadi. Maka kepentingan nasional Aceh kheun wali nyan harus takedepankan daripada kepentingan pribadi. Peue nyang baca buku laju uroe nyoe? Nyang jipeutheun ego sektoral, peutheun ego droe, kepentingan pribadi dan kelompok tu. Nyoe nyang terjadi. Sedangkan dalam buku wali hana geupeurintah lagée nyan. Tinggalkan kepentingan pribadi. Tinggalkan kepentingan keluarga, tinggalkan kepentingan kelompok, tapi kedepankan kepentingan nasional Aceh kheun wali. Nanti kalau inoe nyang terjadi di luwa nanggroe tu kan. Ka meupeutheun-peutheun kelompok droe deungon peungikut-peungikut droe. Padahai peugah nyan baca buku wali, malah geujieb ie, ka geureuboh buku wali tu sebahagian untuk jieb ie. Tapi hana itamong di dalam cara seumike bahwa peue nyang geupeugah lé wali nyan adalah geutanyoe bansa Aceh nyoe bansa nyang beureumah, nyang beureumeutartabat. Nyang geupeugah adalah superior kompleks, berarti sebuah bansa nyang na maruah, nyang manyang, nyang lambong. Meunyoe uroe nyoe taudeb meuyue peunjahat, berarti bansa nyang miyueb. Pakon taseungab? Peue cit tabaca buku wali? Peue cit tajeuet keu meuntroe wali, ka jeuet keu peungkhianat tu. Berarti han jeuet tacok nyang peungkhianat nyan. Berarti tacok nyang göt-göt. Nyan maksud jih. Bék enteuk salah neupike lom. Deungon geutanyoe geupeugah wali, bansa successor state. State. Berarti saboh bansa nyang sambung menyambung untuk talanjutkan perjuangan nyoe. Bék taseungab, tasambong, tapeukuat lom perjuangan nyoe. Nyoe nyang geupeusan lé wali. Pakon inoe nyang malah aneuëk-aneuëk syedara dum, keuneuk keumuen dum, ureuëng nyang na sajan wali dum, ureuëng seungab-seungab luwa nanggroe dum. Peuleumah-peuleumah dum keu droe sibagai peutinggi-peutinggi, tapi hana peurintah geurakan sapeue-sapeue, peunjajah nikmat laju di Aceh. Peungkhianat meurajalela. What happened? What's wrong? Ada apa? Ada pakon ada? Pakon terjadi? Nyoe kheueh nyang teujadi uroe nyoe cara seumike nyang ortodok. Walaupun tinggai di Eropa sekali, tinggai di Amerika sekali, tinggai di negara-negara nyang ka maju. Tapi cara seumike mantong sempit. Maka uroe nyoe, DCRA membuka wawasan bangsa Aceh kembali bersatu di dalam revolusi. Dan geutanyoe taserukan keu ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe sekalipun hana keubencian, bék salah lom. Geutanyoe hana taciptakan keubencian. Maka DCRA nyoe saboh rumoh rakyat, rumoh peujuangan bangsa nyang meulakukan non kekerasan, nyang meulakukan geurakan seucara legal tanpa peulanggaran huköm. Nyan kheueh DCRA. Nyoe kheueh. Oh, apabila na saboh keumando peurintah laén, ya jalankan nyang laén. Hana masalah. Tapi u mandum geutanyoe nyoe seumike. Kerahkan pikeran, kerahkan seumangat, pupo darah, teuet darah revolusi. Karena nyan saboh cara untuk geutanyoe jeuet tanyatakan self determination. Geutanyoe jeuet tasampaikan menentukan sikap sebagai bangsa yang merdeka dengan cara-cara hana melanggar hukum. Pakon han tagunakan? Oh, lôn galak muprang. Pakon hana gunakan? Peu kheueh mampu tagunakan prang dalam keuadaan lagée nyoe? Lôn hana lôn larang. Tapi nyang lôn sampaikan ka 18 thon ka uroe nyoe, pri tek tok. Pri tek tok. Pri tek tok. Hana peurlawanan sapeue. Nyang na uroe-uroe ipeungeut di ureuëng partai. Ka dukong lôn, ka dukong lôn inoe, akan meunoe, akan meudeh. Singoh ban ka jeuet, ka HP-HP ditutup mantong. Tapi han kapok-kapok cit. Karena pakon? Hana geutanyoe jak laén bansa Aceh. Lôn ka lheueh lôn susuri mandum. Ka lheueh lôn susuri mandum, hana geutanyoe jak. Karena pakon? Alasan hana geurakan luwa dan dalam. Watée tagerakkan keukuatan nyoe, na nyang halang, na nyang hadang, macam. Jadi han jeuet tapeusalah. Maka di sinoe hana tapeusalah. Beurangkasoe ureuëng hana, keucuali ureuëng-ureuëng nyang cok damé hana tanggong jaweueb nyang membuat bansa pak luyak uroe nyoe nyang han jeuet tapeubutôi. Nyoe han jeuet tapeubutôi. Nyan han jeuet tapeubutôi. Nyoe kheueh alasan geutanyoe jeuet tageurakkan keumbali deungon keugagalan nyang jipeubuet lé awaknyan. Maka jeuet taangkat keumbali. Jadi bék salah meungeurti, nyoe kon keubencian. Nyang salah han jeuet peubeutôi, nyan mantong. Nyang beutôi peureulée tapeudukong, tadukong maksimal. Jadi na ci bayangkan, seandai jih bansa Aceh beudôh seurata, seutara beudôh mandum, bansigom Aceh tinggalkan keupeuntengan-keupeuntengan pribadi, keulompok, partai, tinggalkan, sampaikan revolusi, merdeka Aceh. Merdeka Aceh. Insya Allah merdeka Aceh. Tapi keusadaran nyoe hana lé. Pakon? Disebab teujadi keukeucewaan-keukeucewaan bansa Aceh. Maka lôn seuring lôn peugah, soe-soe nyang khianati peujuangan wajéb bi peungadilan rakyat. Nyang ka lheueh lôn peugah awai-awai. Pakon hana neupeugah lé? Hai tapeugah lé sabe-sabe. Jipeugah ka benci po nyoe, benci po jih. Maka lôn serukan saboh-saboh mantong revolusi beusama-sama. Ka lôn hôi ureuëng partai, lôn hôi ureuëng KPA, lôn hôi mandum lintasan. Hana tapeugah-peugah lé, leumah bahwa tanyoe benci sesama droe. Hana lé. Ayah Sup, bék ilée neutelepon Ayah Sup. Ayah Sup Pasé. Nyoe teungoh lôn peugah haba lam FB, Ayah Sup. Jroh saleuem keu Ayah Sup nyang saban-saban ka tuha, tapi mantong geupeutrang peusoalan Aceh, daerah Pasé. Seumoga Ayah Sup, lôn undang khusus, seumoga hadir di Sigli bak tanggai 1 buleuen Mai. Nyan harapan lôn dan keu rakan-rakan laén, nyoe undangan langsung, undangan terbuka. Baik keu teungku dayah, ulama, mahasiswa, nyoe undangan terbuka. Na ci cuba jak sigoe keunan u Pidie, tapeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh nyoe hana geupeupreh tek-tok peunjajah, geulawan. Kon bansa lamiet, kon bansa nyang tem meudahoh bagoe. Aci peuleumah sigoe Pidie bak tanggai 1 buleuen Mai. Bék eunteuk Tameupreh-preh bah ijak gob, takalon-kalon, hanjeuet meunan, Teungku. Meunyoe ka lheueh neubaca Buku Wali, nyoe ka seutia that baca Buku Wali tiep malam, jak sigoe bak tanggai 1 buleuen 5 2023 di Pidie. Jadi, meunyoe neubaca Buku Wali tapi hana neujak, nyan berarti droeneuh neukhianati Buku Wali. Hana neujalankan peue nyang geutuléh lé wali. Nak baca-baca mantong, nak pabéh-pabéh watée, nak peudawa-peudawa dawi lam TikTok, lam Google Meet, lam WA group, nak peukirém-kirém nyan, nak peudawa-peudawa tok. Coba hadir lam revolusi. Nyoe cara wali. Nyoe cara wali peubuet revolusi. Maka lôn sampaikan keu ureuëng luwa nanggroe, neupeubeudôh seumangat bansa, bék neupeupoh seumangat bansa, neupeukompak bansa, neupeusaboh bansa. Nyan peusan wali. Ha? Meunyoe geupeugah logat wali, pakon gata, ureuëng nyang han tatem lé, gata kana ka ék dilét, ka ék dipeutrok, ka lagée asée, ka lagée lumo, ka lagée kaméng, dihu-hu lé gob laén. Pakon meunan? Kana gata ka tatem jeuet keu lamiet, nyang kheun wali. Pakon uroe nyoe taseungab droe? Nyan kheun arti jih ka jeuet keu lamiet lagée wali. Kon keu galak jeuet keu lamiet. Bék salah peungeurtian. Tapeugah haba, beusaban lagée wali peugah haba. Nyan barô beutôi, nyan keuh meunan-meunan dulu. Beulogat-beulogat wali. Geutanyoe beuna logat droe, manusia nyoe geuciptakan lé Allah beuragam-ragam. Lôn logat lôn lagée nyoe, cara lôn lagée nyoe, tapi tujuan untuk merdeka. Jadi nyoe bék sampai nyang hana peureulée tafanatik. Oh, alhamdulillah, meunyoe ék neuikot gaya peugah haba wali, jroh that-that. Hana meudalée. Jadi nyang sangat penting, watée ka merdeka Aceh, watée ka meudaulat Aceh, tasusun sikula Aceh. Tabeuntuk sikula Aceh, pendidikan Aceh, sikula Aceh. Mandum tabeuntuk. Meunyoe dinoe, hana tatupat peuduek sikula. Oh, tasikula lam Facebook hana meudalée, jeuet cit. Tapi nyang ka jeuet-jeuet, bék baca sabe, beuna implementasi, beuna aksi, beuna geurakan, beuna peurlawanan. Nyan nyang geupeureulèekan oleh wali. Singoh watèe ka na neugara, nyan barô hanjeuet peugah haba meutilo-tilo bacut. Kana ka na buku, peue kheun, handbook peue kheun, handbook kurikulum, handbook pegangan, ka na pegangan buku. Kana mandum teuk akan tapeuteubiet su lam basa Aceh lagèe wali peuteubiet. Nyan watèe ka na neugara. Meunyoe uroe nyoe, kana geutanyoe udép, na nyang udép di Australia, na nyang udép di Denmark, di Eropa, di Jakarta, di Medan, di Malaysia. Teuntèe logat nyan jiteubiet beumacam-macam keubiasaan sinan. Ha, singoh meunyoe ka na neugara droe teuh, cucoe lôn umpama jih. Nyoe akan jimeurunoe basa Aceh apabila neugara Aceh ka na. Meunyoe neugara Aceh hana, pat-pat nyang iduek, ya, nyan bahasa nyan nyang akan jimeurunoe. Jadi, bèk sampai troh keunan jeuet keu fanatik buta, jeuet keu dawa-dawi sabe-sabe. Ha? Nyoe nyang sabe dipeukacau mindset bansa Aceh, dipeupake deungon dawa-dawi nyan. Nyoe nyang teujadi, syedara. Maka oleh sebab nyan, harapan ulôn tuan keupada droeneuh, khusus keupada ulôn tuan keudroe, mari geutanyoe keumbali beukompak ban seunisab meuadoa. Nyan pakai, kata-kata nyan pakai. Bèk cre-bre. Tabaca buku wali tapi toh cre-bre, kan lucu. Watèe gob peugah, nyoe ka tapeugah baca buku wali. Geutanyoe nyang baca buku wali pun tapeucre-bre droe. Pakon han tapeusaboh? Peue alasan watèe tagerakkan keukuatan rakyat nyoe cara mereka han tatem peubuet? Peue alasan? Peue alasan nyoe? Oh, masalah sistem negara nyang wali pun tu kana PM nyoe kan dua boh malah PM. Yusra Habib PM, Gurèe Rahman PM, Musanna Tiro pemimpin GAM Majelis. Meunyoe ASRF ya biasa yang adalah dari Presidium ASRF. Kana mandum. Bah beuleu lom, na tamah lom hana meudaleh. Nyang penting tujuan beusaboh dan geutanyoe tameusaboh. Tabeusinergi. Nyan nyang peureulèe. Tujuan meutroh. Kon nyan nyang peureulée. Adak tapeuntuk sistem negara, kana wali negara, kana presiden negara, umpama jih. Nyan leubeh lagak meunyoe na, kan? Kana panglima-panglima lom lagée sot. Nyang kana ka ibubarkan. Mereka hana cit. Ha, singoh keutika kana pengakuan internasional, negara luwa ka diakui Aceh, tapeuntuk sistem jih negara. Tapeuntuk keumbali, hana meudaleh. Jadi, bék meuikat sampai musti beubeuna meunan. Lheueh tapeuduek meuntroe-meuntroe ka ikhianati lagée Malik. Dokto Jenny kon meuntroe wali ka ikhianati. Soe lom nyang panglima, Muzakir Manaf, nyang kon atra panglima prang, ka jeuet panglima pramuka. Peuté soe lom, Abu Radak kan. Si Kama, Lian Sarjani, soe lom nyang Darwis Jeunieb, nyang kon mandum dari panglima prang. Ka jeuet keu Lamit tu. Jadi, arti jih fase nyan ka lheueh, ka lewat, gagal. Lanjutkan fase berikut jih. Beudôh, syedara lôn. Beudôh fase nyoe. Nyan nyang peureulée uroe nyoe. Bék larot ateueh keukeucewaan setiap masa. Bék lé nyan cerebre tanyoe tameudawa-meudawa deungon bait-bait nyang na lam tulisan buku wali. Nyoe nyang bék teujadi, kon berarti bék neubaca buku wali, nyan bék salah paham lom. Na cit geutuléh lé Teungku Yusra Habib, na geutuléh buku. Bék seb ngon tatuléh-tuléh. Beutajalankan peujuangan nyoe beutujuan jih merdeka. Nyan sabe-sabe lôn ulang. Pakon lôn ulang nyan? Karena yang terjadi dalam masyarakat setelah terjadi MoU nyan nyang dawa-dawa tadi. Lam TikTok nyan dawa lôn. Maka lôn hana lôn tamong lé lam TikTok peue? Karena watée tatamong nyan nyang jeuet keu dawa. Kon jeuet keu dawa, pakon hana talawan peunjajah. Hana nyan nyang dawa. Nyang dawa, pakon hana lagée wali peubuet. Nyan nyang dawa jih. Pakon hana tapeukheun, hana neubaca lagée nyoe. Pakon hana meunoe. Nyang meunan-meunan jih dawa-dawa jih. Peunjajah meurajalela laju dia. Akhé jih diteunak di ujong-ujong tanyoe. Peue jak meugurée, peue jak timirée, meugurée ilée. Nyan iwoe keunan jih. Berarti jih baca buku wali nyan payah tameugurée. Pat tameugurée bak wali, tajak u lam kubu wali tajak meugurée. Nyan ban maksud jih. Jih kon ka brat that bak taseumiké meunan. Jadi nyoe kheueh nyang teujadi. Bantah-bantah lé bacut tabi saboh peumahaman-peumahaman nyang modern, nyang universal, nyang luwah cara seumiké, ka jeuet iteumeunak ayue tengok. Peue na peugah jak lagée peujuangan wali jak u Gunong Halimon geuh. Jak peugöt geurakan lagée sot. Nyan yue jak lagée nyan tengok. Man ban tapeugah hai nyan kan masa nyan ka lewat. Ureuëng tateruskan, oh han jeuet, harus lagée wali peubuet. Wali jeuet keu peubuet, pakon han jeuet peubuet? Nyan keuh meunan-meunan dawa-dawi jih. Jadi, perjuangan-perjuangan nyoe kheueh nyang membuat uroe nyoe fase terburuk setelah terjadi MoU Helsinki. Karena memang diciptakan oleh musuh, semoga kita berpecah belah pun dari baca-baca buku wali, kedua dari peugöt sistem negara yang ureuëng ka dipeuhanco oleh pengkhianat, dan nyang keulhée, dari cara-cara bergerak uroe nyoe nyang berbeda-beda, akhé jih han jeuet meusaboh. Nyoe kheueh nyang dipeupeucah beulah teuh. Maka lôn coklah saboh ide, pikeran, lewat revolusi rakyat nyoe kheueh geutanyoe keumbali meusaboh. Karena nyoe nyang wali peugöt cit revolusi di Gunong Halimon, cuman nyoe hana tapeugöt revolusi di Gunong Halimon, cuman tapeugöt revolusi di dalam kota, ikeue Mesjid Raya, ikeue Pidie, di Bireuen tapeugöt revolusi, dan singoh tabalek lom u Pidie. Nyan cara tapeugöt, hana payah tajak u Gunong Halimon. Hana payah taék glé keudeh. Nyang penting tujuan beutôi. Nyoe nyang lôn sampaikan, maka DCRA nyoe lah rumoh peujuangan. Fase nyoe talanjutkan lam DCRA lewat keukuatan rakyat. Oh, na ureuëng luwa nanggroe pakek nan laén, jalankan cit, dukong yue. Asai beuna aksi. Ha, jadi bék seungab. Ha, lheueh geupeugöt untuk bibit raya seungab. Nyan bék jih beuna aksi. Tadukong. Oh, hana geuseungab cit. Hana peureulée takeucam. Karena gobnyan nyang mampu geuseungab. Lheueh geupeugöt deklarasi pelantikan, dia seungab. Ka cit hana meudaleh. Hana meudaleh cit. Mungkin cara gobnyan geupeubuet lagée nyan. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe nyang mandum nyang lôn maksud nyoe bék lé geutanyoe mupake sama keudroe. Nyoe dari haba nyang panyang lôn peugah haba nyoe. Tapi kiban cit, lanjutkan perjuangan sinambong indatu geutanyoe. Kon sinambong keuluwarga geutanyoe maséng-maséng. Tapi sinambong indatu, berarti ka teumasok keuluwarga geutanyoe. Nyang na beujuang, taikot keuluwarga geutanyoe. Nyoe nyang tamaksud uroe nyoe. Meusé jih, Teungku Wan Grong-Grong. Gobnyan na gurée gobnyan lam peujuangan. Peu keu ureuëng syiek langsung atau ureuëng laén. Nyang geuikot peundidikan nyan. Sejauh mandum peundidikan nyan tujuan jih untuk peujuangan, tapi geujalankan. Nyang kheun tameugurée. Hana meucéh bak sidroe ureuëng mandum sinan mandum-mandum tameugurée. Hana meucéh meunan. Mandum geutanyoe jeuet tameugurée, asai nyang tameugurée nyan tujuan jih untuk talanjutkan peujuangan sinambong indatu. Nyoe nyang peureulée lôn teugaskan meuulang-ulang. Maka, sigohlom lôn tôb nyoe, mari geutanyoe sigoe sapo tareunungkan, takeunang pada para jasa para al-syahid, al-khusus, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Beuluwah kubu, beuteupatkan lam syeuruga Jannatun Naim. Nyoe tabaca Al-Fatihah sigoe sapo di dalam buleuen Ramadhan nyoe. Dan meunan cit keu panglima-panglima prang nyang sampoe syahid geuh hana geumeunyeurah, tapi di dalam peujuangan. Baik nyang taturi hana taturi, baik teuntra-teuntra agam dan teuntra ban mandum masyarakat nyang korban di dalam peujuangan Aceh Merdeka dari thon 76 sampoe 2000 dan sampoe uroe nyoe nyang geubeujuang mantong, dan syahid gobnyan, baik nyang awai dan nyang dudoe, mari sigoe sapo geutanyoe phon tareunungkan kiban masa geutanyoe watée saboh tujuan teuma mandum, saboh cita-cita teuma mandum, watée gohlom na peungkhianatan-peungkhianatan nyang teujadi. Na cit reunungkan kiban geutanyoe meususah payah. Geutanyoe na nyang meusom-meusom, tapi mandum som nyan tapeubuet untuk keupeuntengan peujuangan. Hana tatuléh bak talak geutanyoe AM, geutanyoe GAM, tapi mandum geutanyoe bansa Aceh bahu-membahu. Aci pike, na cit reunungkan nyan. Kiban watée saát geutanyoe tapeuglah droe teuh dari jeuratan-jeuratan nyan. Aci pike watée tapeulewat seunjata nyan, kiban geutanyoe teurancam. Dihadang, dihalang dum, na cit bayang na nyang musuhkan geutanyoe. Na cit bayangkan, tapi demi peujuangan, takorbankan harta, takorbankan jiwa raga. Mungkin nyang gohlom maté nyang mantong udeb nyoe, tapi nyang ka syahid na cit bayangkan. Le that nyang ka syahid, le that keureubeuen bansa Aceh na cit bayangkan. Na cit bayangkan bacut. Neubayangkan, neubayangkan laju kiban peunderitaan bansa Aceh demi bantu peujuangan. Peue nyang teujadi uroe nyoe? Peue nyang teujadi uroe nyoe? Peue nyang teujadi uroe nyoe? Neukalon, neukalon, neukalon. Nyang nikmati padub droe sagai, padub droe sagai, padub droe nyang nikmati. Na cit soe nyang nikmati. Dari hana Honda brok, uroe nyoe ka ék Honda mewah, Vespa mewah, moto mewah, rumoh mewah, harta luar biasa. Hanya sidroe karena dipeubloe peujuangan, karena dipeubloe peujuangan. Na cit reunungkan, reunungkan uroe nyoe. Maka uroe nyoe mari deungon reunungan nyan keumbali peue nyang geupeugah lé wali, geutanyoe nyoe bansa nyang bermarwah, nyang bermartabat, nyang na setara deungon bansa donya. Mari syedara lôn sigoe sapo, tabaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Merdeka. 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 Aceh tetap merdeka. Aceh tetap merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.